T'avais le mauvais GPS. Il cherche une carte. Ça va pas alors. Ça va mieux là? C'est vert en fait. L'année prochaine, on va à ça. L'année prochaine, on va à la musique. C'est musique. Non, l'année prochaine. On va s'habiller en leggings. Et avec la famille, je l'ai fait. Ça aussi. Je l'ai fait aussi. On a les marchands, J'ai pas fait qu'il a porté. J'espère que t'as pas pris T'as vu le nom? Moi, je vous la refais là. C'est bien, ben, hein?
des fois chez les autres. On va s'arrêter à ça. Tu sais. Peut-être. Essaye de faire une idée. Sinon, tu n'y arriveras plus. Kat, elle a poussé sur les chars quand elle a fait les enculés.